Lalim din. Mababa yun ah. Nilalim. Okay, mga lodi, Battle of the A1 rifle. Okay, 5-9. Si Patrick. 350 meters. Ito. Hit. Upor. Lipat sir upot. Back. Banat. 3-6. Tuwan lahat, tuwan. Banat. 5-9. 3-1. Lagatak. Lipat, 5-9 ha. Class Bendix. Yun ah. Oh, Mike. Banat. LRS ng Class Bendix. Banat. Lagatak. Upor. 3-6. Pero upor, malfunction. Impact. Banat. 5-9. Lipatin mo 5-9. Upot dali. Focus lang. Tatraverse yung mata mo sa target. Front side down. Hit. Banat. No? 0-4. Kita nyo yan mga lodi, lumalagatak. No? O, 3-6. Ikaw muna. 3-6. Last, Magasin sir. last 2 rounds. Magasin. Last 2 rounds. Last 2 pa. Kaliwa. Aha. Suroy-suroy. Ah, Kaliwa. 3-2 ha, 3-2. Banat. 5-9. Ako. Ano? Isa pa. Impact. Ito rin. Last round. Last round pa, last round pa. Last round pa. 3-2. 3-6. 5-9. 3-2 ito eh. Ito 5-9. May isa Ito pa. 2-1. Ikaw ulit 3-6. Oh, may Oh, isa last pa kayo. round. Tig isa pa kayo. Tig last round kayo 3-6, 5-9. Bira, 3-6. Dalawa na kayo ng miss. Oh. Last round. Sino? Hit. Banat. 5-9. 5-9. Hit yun. Banat. 4-4 sila. Ito last 3 Dalawa. rounds pa. Dalawa. Ay. 3 rounds pa to. 3 rounds pa. O, Sir Opor, ikaw na lang. Ay, 3-1 na pala si ano, Opor. Dalawa na lang yan. Oh, last 2 rounds, Opor. 3 ang score mo, 3-1. 350. Long Mayroon nga ng runs. baril ni ano nito ni M16 A1. Iron sight mga idol. Bira, upor. Yung ginagamit niya. Wag ka dyan sa harapan ko. Hit. Last round. Last round, the same. Ay, hindi ganitong bala dapat ang ginamit mo. The same principle. Upor, apply. Round 20 palitan ka to. Ha? Ano yan bala mo sir? Basta Basic fundamental, apply mo lang, ibalik. lahat ganito, marami kang ganitong bala. Ipunin mo, palitan ko lahat. Yes. Ganyan yung bala ko sa sniper rifle. Baka sasabihin, nakakasira ng rifle. Hoy, 3-9. Okay. LRS ng Class Bendix ng SWAT NCRP. Sampo yung pinabak mo dyan ha. Mga idol. Bayaran mo. Ay, wag na. Kita nyo naman na lumalagatak. 10. Mga is. 10 yun. Bye bye. 6 plus.